selamat pagi, selamat datang di channel My Bike My Gym nih. Kali ini gue akan ngajak kalian untuk road trip ke Gresik. Itu adanya di dekat Surabaya. Jadi kalau dari Depok itu sekitar 800 kilo sekali jalan. Nah, di road trip kali ini gue akan menggunakan Toyota Altis tua tahun 2002. Jadi udah masuk kategori mobil tua bangke. Maksudnya mobil tua bangka. Sekarang udah jam 7:20, kemungkinan 12 jam sampai sana, tapi nggak tahu gimana situasi nanti. Yuk kita ikutin. Halo guys, sekarang udah sampai tol Palimanan, lagi di rest area. Tadi habis biasa nyetor dulu. Ini udah pada tampangnya udah pada kusut. Halo Nang. Oh ya, ini ada Princess Lydia. Dari tadi tidur mulu. Lydia. Hekuk. Nah, Lydia lagi tidur. Di road trip kali ini gue emang cuma bertiga sama istri sama anak. Oke, lanjut lagi.
ke Gresik lewat mana deh? Nggak boleh itu lewat semen. Bukan dibandingkan. Gresik aja jadi kelihatan udah sampai Gresik itu kameranya. Mau jalan nih? The next day. Halo guys, sekarang gue udah di Gresik. Semalam sampai jam 6:30. Perjalanan dari Depok sekitar 12 jam. Dan semalam gak sempat closing karena udah capek banget. Mata udah kepip-kipip gini, jadi langsung cabut. Baru sekarang sempat closing. Sepanjang perjalanan ini mobil lumayan enak, walaupun setirnya agak getar ya di kecepatan 110 sampai 120. Selebihnya enak sampai 140 tuh. Kemarin masih nyoba masih enak. Cuman dalam persoalan ketika sampai di daerah Kediri ya kalau nggak salah, gue masuk ke rest area, istirahat sebentar, pas gue nyalain mobil tuh bunyinya aneh mesinnya, kayak mesin diesel. Gue nggak ngerti kenapa. Gue buka kapnya, kayak ada yang kebakar di bagian apa ya namanya ya, pulinya itu. Jadi sepanjang jalan tuh AC sama sekali nggak nyala, panas banget. Jadi dari Kediri sampai Gresik tuh gue nggak pakai AC, gokil banget. Nah setelah gue tanya-tanya semalam, kemungkinan itu magnetic clutch AC-nya itu kena, dan itu yang bikin suaranya jadi kasar banget kayak diesel, dan AC nggak dingin blast sama sekali. Jadi pagi ini gue rencananya mau ke bengkel untuk ganti-ganti yang rusak itu. Oke, thank you udah ngikutin road trip ya. Ditungguin konten berikutnya soal AC itu. Oke, see you.